Yes, comrades, good morning and how are you? Mwazuka bwanji, enaso, mwaswera bwanji. Kapesa, kaminaso, enaso muli bwanji. Muli makora. No, comrades, I think secret jabwera ni leroli. Lafika mandelij. Leroli Malawi Electoral Commission secret ni lao. Aupanga launch campaign. Lazipani kuti ziyambe kutamanga pa ground kupikisana. Kuti kodi ya Malawi tivotera ndani. Of course, ambiri kumalawi kuno zigazo zinapangidwa kalikali. Womu votera Malawi akusiwa. Aliyense kuchwa voted ntima. Komabe ntima nthawi zina ukasunga kwambiri vote yako muntima uja umatuka supoyera kuti anthu aziwe kuti weyo unapanga chiganizo. Monga ineyo vote yake ya muntima ninatuka kale poyera. Ndizavota Daso Kabambe. That's it. Ndibeso vuto hayi. Orena wanga bange phokoso nimangu ayang'ana. Chifukwa vote yanga ndinapanga kale. Vitu kuti ndizavota Daso Kabambe. Chimozi ambiri mwa inu amene mmansatira munapanga kale vote yanu ndi Daso Kabambe. Kwa chofika palopa kodi vote ya Daso Kabambe tingaichulukise bwanji. Kwanza atu omwe anapanga ziganizo kuzavotera anthu ena. What are we going to do? And who's going to do that? Mulindi kutekera inuyo kuti vote yanuyo imozi muonjeze pa vote ena 200. Chikwa ineyo mende kupangira kampeni yanga ndikapanga gauge. Chikwa ndine driver pande wa kampeni yanga. Ndinakuzani kaile last week, is it Zulu? Kapena last week? Kapena Zana. Nakuzani kuti ineyo pande kanapa kale 1.3 million votes ya Daso Kabambe. Chiambile Daso Kabambe chiwinile ni ku convention kumzuzu Daso Kabambe. I've already made 1.3 million votes for him. Ndewina wake anandimbira phone kuti anapanga kale 500,000 votes for Daso Kabambe. How many votes are you going to make? Ngati Kabambe mwa mkonde simu na mkonde noke. Ngati mwa mkonde Kabambe za pesa nipo na anthu ena 10 kumbuyo kwanuko amkonde Daso Kabambe. So panopa kumalawi kuliko mafulo tukuma nawo awawa opemphana ndalama kapena omasekerezana manyumba usabwere pa khomopanga ndalama yavuta kumalawi. Kapena sugar tea kumamwa tea kumamwa half cup sugar akudura. Kapena galimoto kumaenda kamozi pa mwezi fuel sakupezeka. So comrades Malawians mavuto amene tukuma nawo ndamene akutionesa ife kuti tivotere ndani. Mavuto tinawo se andale hayi. Se ukhuza alliance hayi. Kwa mavuto tinawo ndi mmene moyo wathu wasinthira. Moyo wathu waipa kwambiri panopa zipsizi kuyenda Malawi munomo. Ma activist achina Boni Kalindo, Mangochi, Ntanyiwa, Bagiti, Bakiri News TV ama yankhula anthu amene wanda ayamikire. Ndambiri amene achanamiwa. So many people have been talking about ziko lathu mene sili kuyendera bwino. Ena ukamba za governance, ena ukamba za chuma mene chikuyendera sakusangalala Malawi. So my message mautenga ambiri ya Malawi akupezani. Koma nkhani yonse mkali muone mautenga amene ndikukhuza ndi chuma. Chuma chathu sichikuyenda bwino. Chuma chathu mmanja mwa Achakwera sichinaende bwino. Achakwera alibe nzeru komanso alibenso anthu anzeru. Olakhala alibe anthu anzeru for 5 years. Achakwera analibe anthu anzeru oti angathandize kuyenda chuma, kuyendesa chumachi. Anzawo andalewo sanathandize. Nde panopa tufuna munthu direct osatiso kuzera kundale kwa munthu oziwa ndithu. Ndale zizibwera pambuyo. Koma tipeze munthu yemwe akuziwa chomwe angakapanga kalwa mu office. Nde Daso Kabambe ndamene ali ndi anthu 1.3 million panopa. Amene ndampezera. Amene akusatira zimene ndikunena. Omwenso akusatira zimene anzanga ena akunena. Chwa panopa tafika pa campaign. Palibe nthawi yoti kayo uyu ndi activist, uyu ndi ndani ayi. Panopa tafika kuti tonse Amalawi tipange campaign. Amene sili ndi ma activist tipange campaign. Amene ndino amene mangotimvera maaudio athu tipange campaign. Nthawi iyi ameke asegula ndipo sibweraso mbuyo ya. Silipitaso kale mbesa kachiwiri kuti ayi number 7.2 million yachepa. Anthu apitaso kale mbesa kawiri ayi. Vote yathu ichoka kwa anthu 7.2 million people. Anthu ake ndomwe ajala panga register. Mwaesa njira zambirimbiri kuti mwina zinthu zisinthe komabe iyayi. Electoral Commission yanena kuti ayi. Mmene anakonzera kalenda yawo leroli akupanga open akupanga launch campaign. So Malawi ndikuze nchoncho. Kodi campaign chimathandiza chani? Campaign chimathandiza kuti aliyense akhale asegule maso. Imakhala ngati nkhuku yafungatira mazira. Campaign iyi ndiye kuti tikufungatira mazira. Pa 16 September mazira ajatani asanduka anapiye. Ndiye campaign imeneyo. Panopa takhala ndithu nkhuku yakhera mazira panopa. Amalawi takhalira mavoti. Kwa pa 16 September mavoti amenewa azakhala amoyo. Ndiye mavoti akhala amoyo chimafunika ndikuti kumamvera fundo. Nkhuku imene yakhera mazirayo
kodi nkhuku imene iyi ndi kuthekera bwanji kuti mazira onse aja mutuluka napiye ndiye campaign ndiye campaign. So amene munapanga chiganizo choti Daso Kabambe muzampasa vote maka anzanga amandisatira anthu 1.3 million munapanga kale chiganizo choti muzavotera Kabambe. Kodi Kabambe amene ipo zamvotera basi muzingosunga voti kungokhala mu nyumba basi, simuthamanga pa ground kuti nanunso muguliseko mupezeko anthu ena amene amandisatira 1.3 million across the country out of 7,200,000 votes yomwe Malawi Electoral Commission anapanga register anthu ovota, namba ya anthu ovota. Ineyo pamene paja pala anthu anga inuyo mulipo 1.3 million. Kodi simungandithandize kuti nanunso mupezekonso anthu ena mwina aliyense pa 1.2 pa 1.3 million apezepo mwina anthu awiri ndo Daso Kabambe 50+1 azadusatu amene mmandisatira inuyo anzanga mmandisatira pa campaign ya In Search of a Good Leader komanso pa campaign ya Daso Kabambe mulipo 1.3 million across the country. Ndime ndikupanga research yanga. Kodi simungandithandize inuyo zoona akuluakulu tapeza anthu awiri tipase Daso Kabambe 2.6 million votes akhala atadusa amene iyi otipeza anthu atatu 1.3 million people amene mandisatira pezani anthu atatu tapanga times 3 50+1 basi tadusa. Nanga tichite kwabweza zisankho zoona Malawi ena wasakuopsezeni anthu andale amaopseza. That's why akuopsezani akuonesa tinjira khanga tafuna bere zisankho siziberedwa. Koma chofunika anthu amene mmatisatira ifeyo amene timakuyankhulirani ngati mmatikondadi ngati zimene timayankhula zakulowani ndipo zaphindu tapezani anthu ena awiri atatu mukavotera Daso Kabambe 50+1 siyophweka amene siyo tiye ovuta kwenikweni. Ngati pali system yophweka yowina chisankho ni 50+1. So 1.3 million people amene mukumkonda Kabambe panopa tangopezani munthu awiri atatu ena amwayi 5 mona Kabambe azangudusa 1 go. Nanga tizabwererenso kuma by elections kuyambaso campaign ndalama zake zili kuti zipani zilibe ndalama zipani zilibe ndalama bomaso lilibe ndalama so boma sinaende bwino chuma lilibe ndiye kuti tizabwererenso chisankho Malawi zona pamene tikhoza kupanga sort out this problem pa 16 September pompo zonse muthala pomwepo. Komanso ngati mulipo ena amene makonda dziko lathu la Malawi ntchito yanu yoti makonda dziko lanu la Malawi mumapindulako chani mufuna mpindule chani koma dziko lanu ngati mmalikonda la Malawi mumalipangira chani chifukwa nthawi yoti dziko lanu mulipangire chinthu chabwino ndi panopa dziko lanulo mulipase msogolero wabwino. Panopa mavuto aliko ndi achuma, pezani munthu wachuma ayendese dziko lathuli mwa ukadaulo Amalawi tisangalale basi zambuyo zisiyeni. Amene analamulirapo kale dzikoli mavuto awo onse mukwaziwa chifukwa munachosa mboma ndi mtima omwe woti nanunso mufuna zinthu zabwino m'Malawi muno. Tinachosa anthu ena mboma ka DPP tinachosa IUDF anachosedwamo APP anachosedwamo ambiri mukwatchula amene akhala Kamuzu Banda amene MCP tinayichosamo kale boma chifukwa samapanga zinthu zoyenerera zomwe Amalawi sizimatisangalasa. So panopa nthawi yakwana ya campaign anzanga achipani cha UTM chonde ubwana utayani uko inde mmaziziwa zinthu inde muli ndi maudindo munatenga maudindo convention anthu anawapasani vote koma suti kapena ndinu anzeru kwambiri ayi zichepeseni ku UTM uko lowani pa ground kapangeni vote pa inu ndokha tikalowa boma ndiye tizaona wanzeru ndi ndani. So panopa akapanga launch campaign palibe wanzeru kuchipani kulibe munthu wanzeru ku opposition kulibe anthu anzeru ku MCP kulibe anthu anzeru tiaona pa campaign hapa mmene tapangire campaign. Koma cheni ngapempha Malawi kuzipani zonse Malawi muno apart from me campaigning for Daso Kabambe koma zipani zonse kumalawi kuno chonde mamemba la chipani likonde mziko lanu osamanamiza lisogolelanu kuti awina pamene alibe ndikuthekera kwa wina aononga chabe ndalama nzovuta tu. Komanso tendi zikondana izoma khapana izi sizabwino kutukwana na mkhoza kutukwana chikwa Malawi zotukwana tinazowerera na sindife amphawi chwa munthu kakhala mphawi nzeru zina zimachepamo za umunthu ndena umphawi nawo kwambiri kwawo ndikutukwana basi koma muzitukwanako pang'ono chwa palibe campaign osatukwanana campaign timatukwanana salamizane papa koma zokhapana zikwanje
Ayi, si campaign imene ndiye nkhondo. Ndi apolisi akumangeni. So panopa mulibe mphamvu. Kandi namene mnali boma panopa amene akangopanga lonjera mulibe mphamvu. Apolisi nanunso musatenge mbali. Mukaona munthu akwera ndi chikwanje mugwireni. Mmenyeni. Olo kumthira tiye gas. Mthireni. Chikwa nthawi iyi njoti tufuna it's a sensitive time. It's a very important time here tipo panopa. Ndi nthawi yofunika kwambiri. Chomwe tikufuna msogolo wa dziko. Ndeti kama ufuna msogolo wa dziko wabwino, si bwino kuti titsogoleze zikwanje kapena nkhanza. Ayi. Tenti yankhule fundo. Amayi panopa democracy yathu ikwamba 1994 kuzafika lero ndikale kwambiri. Padusa zaka over 20 years tipa democracy. Tenti itenge democracy yathu ikhale yachilendo kuyamba pa 16 September. Olo kuyamba lero meant kupita ku campaign. Don't let people azikukhapani. Muoneseso mkapanga campaign, muoneseso kwambiri kumaboma kwanuko kapena mamizi mwanu. Chimene chikulephera chitukuko kumbuzi kwanuko ndi chani? Anthu amene akulephera chitukuko kumbuzi kwanuko ndi andani? Ndi mafumu, ndi machalichi, zonse mziziona. Chifukwa msogolo wabwino amakhala ndi madaliso osiyana kuchoka madera osiyana kwa anthu osiyana. Ngati mkona kudera kwanuko mafumu ndi amene akulakusa chitukuko chanu, aoneni. Amene akuphani ufulu wanu wa democracy, aoneni mafumu amenewo. Thanani naoni, auze mchilungamo. Chifukwa Malawi kuti akhale ndi msogolo wabwino, kumafuna chilichonse chikhale chabwino. Chimakhala ngati amene muli akhristu mukamakonzekera kubadwa kwa Yesu. Mumagula tinthu tabwino, timphaso tabwino, mmayankhulana bwinobwino, kusangalala kuyembekeza kuti Yesu akubadwa. Chimozimozi panopa tikamapita kuma elections. Tikufuna msogolo wabwino ku Malawi. Tenti pangane zinthu zabwino, tenti kondane, tenti khale anthu odala. Kuti kumalawi kuno tikufuna msogolo wabwino. Koma ena tikufuna msogolo wabwino ena kubwereza zikwanje. Izozo ndi zachimizika zimene zozo. Ena mkena ndi malegeni nthumba. Kapena ena mufuna kuphwesa matayala agamoto azinzani pa campaign kuti achite ngozi amwalire. Sizimakhala choncho. Let's be one people. Mmaofesi ma civil servant pang'ono mkakhala free nthawi yabwino muziunikirana amene angakupangireni civil service yani ikhale yabwino. Anzathu ogwira ntchito mboma. Musatengeke ndi anthu andale omwe amangosankhidwa convention asankhuna mizeni yayi. Koma iniyo ndinu ma professionals. Aliyense amene akugwira ntchito ku Malawi chonde mukapeza kampata chezani bwinobwino nkhani andale koma musatani musapondezane ku office. Si nosenu mukakhe chipani chimodzi kuti chikati MCP ni mboma nose ni MCP. Muzicheza bwinobwino aunikireni anthu omwe sakumvesa bwinobwino. Kufunika kwa kukhala ndi msogolo wabwino. Chikwa msogolo wabwino amaoneka bwino ndi nkhani ndi ntchito zake akama ndi mmene boma likuyendera bwino. Panopa boma silikuyenda bwino. Ma civil servants simukusangalala. Chifukwa ntchito simukugwira bwinobwino. Kuma department kwanu kuma minister kwanu funding makhala mulibe. For 5 years mwana mwandira funding katatu koka. Koma ndalama yake yosakwana. 5 years ambiri ogwira ntchito boma simunagwire ntchito mwaukadagulo ndi mmene munaphunzira ku school ntchito zanu. So comrades Malawians, these are things that you have to look at. Komanso ndinezo china. Munthu akakusankha ndibwereze kapena ndayankhula kale. Ndibwereze chakuti. Munthu akakusankha convention kukhala ndi udindo. Sikumaso zakuti wewe ndio wanzeru kwambiri kuposa zako mchipani mujayi. Kandi we secretary general, kandi we treasurer general, kandi we president. It does not mean that ukatenga udindo ku convention sikuti kapena ndio wanzeru kwambiri hayi. So ntamena kuvotera convention si Malawi onse. Mchipani kwanu kokhako. Ndipo panopo tikapanga campaign kapena anthu ena kuzipani kwafuna kuthandizeni kupanga campaign yabwino. Amene muli ndi maudindo mwamvese anthu amene ajafuna kuthandizana. For example ineyo ndikafuna kuti ndipeze information kapena uthenga wabwino kapena ndalangiza asogolera chipani changa cha UTM. A president yo akhale khomolo seguka. Chifukwa nafesi timakhala ndi anthu ena omwe amatiuza kuti muauze kwa president chakuti. Aliyense amakhala ndi uthenga wa msogoleri wake. Kuchipani kapena nyumba kapena even kumachalichi kuli konse pamakhala usogoleri. Asogolera pa campaign pa chonde reachable. Anthu azikupezana. Usati phone zikamalira ma message kutumizidwa osayankha. Busy yake ya mtundu wanje. Of course makhala busy. Koma chonde maudindo amene mapeza convention aja suti kapena ndino anzeru kwambiri hayi. Para nteno anzeru kwambiri omwe sanapite convention koma ali mchipani momwemo. Sanatenge udindo mchipani koma ndi nzeru aliko. So ndaona pakati pa I'm speaking this deep down from my experience. Muzipani muli anthu ena okula mtima. Ndamena kupangisa anthu ena kukhala ofoka. That's why tizipani tambiri panopa ntofoka. Tilibe ma members chifukwa kuti alisogolera zipaniwo amakhola okula mtima. Koma ndikafuna msogolo wabwino mziko tenti chose mtima wokulirana.
titosemo nkhanza ka Ruwala yisama ama ninyasa Ruwala Ruwala sakukunyasani yayi koma Ruwala afuna kuti Malawi mukhale msogolo wabwino. That's it. Kachokera ku UTM, kachokera ku MCP kwa panopa ayena uchoka ku UTM. So vuto lathu lili pa mavuto achuma. Aka akauta Chakwera kupanga bwino tikanasa puta Chakwera. Akana APM upanga bwino tikanasa puta APM. Tika akauta Joyce Banda ndi fundo za bwino tikanasa puta Joyce Banda. Kwa panopa fundo ilipo ndokuza za chuma. Tiyose ndifa Malawi Chakwera kumalawi kuno. Anthu ophunzira bwino au kadaulo tikwaziwa. Ndadaso kabambe tafika pano na candidate wofunika kumalawi ku Daso Kabambe. Koma enawo angopanga practice their democratic right. Basi azipani zinazi angopanga democracy kuti kumakhala campaign chani. Koma pasi pa mtima akuziwa kuti alibe kuthekera. Koma ndi mtima chabe kukulirana mtima. That's why even Alliance avuta kupangidwa Alliance chifukwa yoti Malawi kukula mtima asogolasi ena zipani. Mulibe kuthekera muchipani manumo anzeru mwina mkoneka ndinunoka. Ena onse umphepwa kwa mukakamira basi ndikhala pa ballot paper. Zimenezozo zimene tikufuna. Kwa panopa ku Malawi kuyamba lero a Malawi amene mkumvera VN yanga ya lero tikufuna munthu wauziwa zaende kalichitika chuma with a small experience. Daso Kabambe anali director of budget director wakati ku Reserve Bank as a secondment anali Reserve Bank governor. Ena onsewa mbiri zawo si zabwino sizingakoze chuma chathu ida ndi mbiri zabwino kwa panopa chikufunika ndi mbiri yoyendesa bwino chuma cha ziko. Therefore pamakandidate onsewa ambirimbiriwa wofunikira Daso Kabambe basi. Andare uinde alipo koma napankhani panopa pamene chuma chikufunika chilili kumachaonongekera kumalawi kuno wofunika Daso Kabambe Malawi ndi anthu anga 1.3 million people. Ndithandizeni tipeze anthu okwana 3 million people. Daso Kabambe azangudusa one go 50 plus 1 watenga. Comrades, good morning.